Jadi sini kita akan menyeting VPS. Yang kita butuhkan yaitu aplikasi putih dan aplikasi Xmin. Kalian harus mendownload dulu dua aplikasi ini. Setelah itu kita buka pada Debian. Kita setting untuk networknya. Kita menggunakan bridge yang terhubung ke WiFi laptop. Setelah itu kalian jalankan, lalu masuk ke root seperti biasa. Nah, setelah itu kita install untuk KFM nya. Kita ketikkan perintah seperti ini, apt-get install KFM, ya seperti ini. Bentar, ini perintahnya ada yang salah, kita benarkan. Oke, kita jalankan lagi perintah yang benar. Setelah itu kalian tunggu prosesnya. Nah, masukkan untuk Debian DVD 1. Oke, setelah itu kalian tunggu prosesnya sampai selesai karena ini prosesnya memakan waktu yang cukup lama. Setelah prosesnya selesai, selanjutnya kita aktifkan untuk vhost_net nya. Kita ketikkan perintah mode probe vhost_net. Setelah itu kita cek isi dari vhost_net ini dengan perintah lsmod. Ini isi dari vhost_net nya. Oke, selanjutnya kita masukkan vhost_net ke modul dengan perintah echo. Oke, setelah itu kita setting IP-nya, masuk ke network interface. Kita setting IP-nya seperti ini, allow hotplug ETH0, ifs ETH0 init manual, ifs BR0 init static, seperti ini. Oke,
Setelah itu kita restart, service networking restart. Selanjutnya kita buat directory untuk KFM nya. Kita buat mkdir main p /var /kfm /image. Ini directory untuk virtual yang akan kita install nanti di dalam KFM. Oke, setelah itu kita buka aplikasi Xming nya, kita pilih multiple windows, kemudian next. Untuk display numbernya kita isi 2 atau berapapun. Start client, kita centang no access control, kemudian next, lalu finish. Setelah itu kita buka untuk aplikasi putih. Pada SSH kita centang enable X11 forward. Setelah itu kita login menggunakan IP dari Debian. Kemudian open. Ini tidak bisa dibuka. Oh ya, kita harus install SSH servernya terlebih dahulu. Kita install apt get install SSH server. Oke, kita install dulu seperti ini. Masukkan DVD 1. Jika sudah, kita buka lagi putihnya. Kita setting seperti tadi. Untuk X11 enable forwarding, kemudian masukkan IP. Ini IP dari server Debian-nya. Kemudian open. Kita pilih yes. Setelah itu kita masuk sebagai root. Nah, sebelum kita mulai mengkonfigurasi, kita harus mempunyai file ISO untuk virtualnya. Di sini saya akan menginstal Debian dan juga Windows XP. Jadi kita sharing menggunakan Samba. Kita buka Samba. Oke. Kemudian kita kopikan file ISO Debian-nya. Kalian cari lokasi file ISO kalian, kemudian kalian copy untuk Debian dan Windows XP, lalu paste ke file Samba Debian. Kalian tunggu prosesnya. Oke, jika sudah selesai, selanjutnya kita buka lagi aplikasi putih. Setelah itu kita masuk ke file Samba yang sudah kita kopikan file ISO tadi. Nah, ini isinya. Selanjutnya kita buat directory untuk masing-masing virtual. Kita ketikkan perintah kemu.img create minf raw
var kfm image debian.image. Ini untuk nama dari virtualnya, karena Debian maka saya beri nama Debian. Kemudian untuk 5G ini maksudnya ukuran hard disk virtualnya, saya kasih 5 GB untuk Debiannya. Kita buat lagi untuk Windows XP, sama seperti tadi, cuma kita ganti namanya saja. Jika sudah selesai, selanjutnya kita ekspor untuk display xmin-nya. Export display sama dengan IP dari laptop atau IP WiFi. Untuk mengecek kita bisa cek di sini, klik kanan, kemudian status, kemudian pilih details, itu ada IP. Kalian masukkan IP dari WiFi tersebut. Titik 2, port dari xmin. Untuk melihat port dari xmin, kita klik di pojok kanan bawah, dari tulisan di atas 3.0. Selanjutnya, jika sudah selesai, kita install virtualnya. Kita install Debian terlebih dahulu. Jadi perintahnya seperti ini: vid install RAM. Untuk RAM saya gunakan 1024. Name-nya saya gunakan Debian, sama seperti nama pada directory tadi. Kemudian cd-rom, kalian masukkan file directory dari file ISO-nya. Setelah itu path, ini directory yang sudah kita buat tadi. Oke, kemudian enter. Nah, akan muncul tampilan Debian seperti ini. Kalian bisa mencoba untuk install. Kita klik install. Kita bisa mencoba. Kita install seperti biasa. Untuk bahasa menggunakan bahasa Indonesia seperti biasanya. Ini sedikit lemot karena spek laptop saya kecil, jadi agak lemot. Karena prosesnya lama, saya close saja. Kita close saja karena prosesnya lama. Terus selanjutnya kita coba untuk install Windows XP. Perintahnya sama seperti di atas, hanya yang membedakan yaitu nama. Kemudian untuk RAM-nya saya samakan menggunakan RAM 1 GB. Kemudian juga untuk file cd-rom kita ganti menjadi nama file Windows ISO-nya.
Untuk partnya kita gunakan part yang ada dalam yang sudah kita buat tadi untuk XP. Mungkin ada yang salah, kita ganti untuk namanya. Kita salah di nama. Oh iya, ini ada yang salah juga. Untuk nama partnya jangan lupa kita gunakan part yang sudah dibuat tadi untuk XP. Jadi yang harus kita ganti ada 3 hal: nama, kemudian file cd-rom atau letak file ISO-nya, kemudian untuk part itu directory yang sudah kita buat tadi untuk virtual XP-nya. Oke, setelah itu muncul tampilan ini, kalian bisa menginstal Windows XP-nya. Berhubung laptop saya lemot, jadi saya munculkan tampilannya saja. Tampilannya seperti ini, seperti install Windows XP pada umumnya. Oke, saya close. Setelah itu kita bisa membuka kembali tampilannya dengan perintah min viewer spasi nama virtualnya, misalnya Debian. Kita ketik Debian. Nah, nanti akan muncul file Debian yang terakhir kali kita kontrol tadi. Nah, tampilannya akan muncul seperti ini. Jadi tidak akan hilang atau mulai dari awal. Sekian dari saya ucapkan